Nagu eelmistelgi aastatel, ilmub ka tänavu riigivanem Konstantin Päts oma noorte sõprade hulka. Millised olid eestlaste jõulupühad möödunud sajandi algupoole? Jõuluvanal on nüüd väga palju sööd. Ka sammused kinokroonikad ja ajalehed näitavad, millest siis unistati, mis tõi muret, mis rõõmu. Kas olemegi üldse nii väga muutunud? Pühade saade Jõulud tulid ikka. Esimesel jõulupühal kell 18.40 Eesti Televisioonis.